baby o re fela if motho wa hao ha o njwetsa ona le motho ha o sena motho nna ke teng ke senyele ebile a ke sharpo ebile no tsena ke batla go jwetsa gore ke tse ke le fresh Tamafa. Samuel, guys. Samuel. Baba, relax, scatter. Okay, bra. Oh, get. Yeah, I had him say I saw that boy on my phone, who that boy? G-Z, they subscribe, they show love, they want Zan, they post pictures with the ball like I so Zan, you don't gotta have someone, what they want G-Z, V, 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 they want G-Z. Show some love to the boy, he been on his grind, trying to get some coins whenever he show. Better make some. Perfection. Wow. Yeah, that's a remarkable. That's a remarkable. Wow. Ayo, YouTube, what's it? Yeah, boy, I fell out on that. I fell on. Okay, Braga, Nalman. Ha ona le mirror around the world na. Okay, Braga, point of the day, fam. Sharp da, so ke sharp ke fine so. No tsena na so mirror on the world so ha ona bthata. No tsena na mirror on the world. Fandaga today namhlanje ka sheku lena. Ya to botsa fela bra. Sharp la. O iskomo. Blaza. Next Blaza. Blaza ke hlatete Blaza ke zintho zi. Okay, Blaza. Okay, Braga. So khona 2010 ufika 2015 so 15 ka 15 kantle so ke sharp ha ona stress ke tlo enjoy ya mona ska ke le twantswa mona ke sebakeng sa society na environment na ke batho mo phela yo sharp namhlanje Fandaga today ka sheku lena. Okay, Braga. Bel to botsa fela he. Ko pas pele River R-I-V-E-R. Okay, Braga. Kopa kenye D. Kanye before River we bitse go fela. Bitse go fela. Kenye D kan ka. Ke kenye D ka qala. Kalong. Ke qalong ka mfa. De kalong bitse o kenye D then o bitse River go fela. D-R-I. Se bitse go fela. Ska into River. River ke A ke R ke. O chwa kenya D. Ka itetelong ang fatalong. Ka qalong. Ka qalong. DR. Ska spela. Ibitse go fela. Driver. Okay, wa khona bua le stock bra waka. Blaza. Wa khona bua le stock. Banana. Wa khona popa. Ke a tseba o popa Blaza ibile lo approach khona o bua le bona so. Lo fere ya ntho ngwe le ngwe. O ga batla o kwa lente tsa fere. Ona bthata fela. Okay bra waka. Sharp he. Ya sister so no tsena na ke a bona gore motho a ntshwanetseng go wena fela so a ke tsebe di tsaka di tsamalana le wena fela so go ratile so o tla mo be motho wa ka if o gona so a gena stress le wena if o na le mothemo so ha re shebelle motho wa hao if ana le di flop so nna ke teng di flop tse ke tlo di cover jwang nna ke tlo etsa ntho e right for wena sharp ha ona stress baby o re fela if motho wa hao ha o njwetsa ona le motho ha o sena motho nna ke teng ke senyele ebile a ke sharp ebile no tsena ke batla go jwetsa gore ke tse ke le fresh no virus no next sharp ka kwa ka wena ha ke tsebe ke reng. Fandaga today namhlanje Blaza e ka phone ya yo golo mo assembly omve nna ya ka wetse mo metsi ya le nyama so thuse ka ya o fela for so long ka fela no nna ntho ke batlang e cover ha ke qeta e cover Blaza ya o go gutlela wena ya ka e tlo ba ho nna so motheane ke tlo gona gore ke ele ena ha mnati sharp go tlo gona re ba mo phone number di number di re mona di Ke tlo fa ka ha video. all right no stress. Okay baba relax scatter. Okay bra o ke type ya magane kopa mo rate out of 10 Blaza kopa mo rate out of 10 out of 10 mona nna ke tlo mo fa 8
Okay. Ke type yone. Ee. O nka mnyala never. So blaza ibile mo ke ikemiseditse so ho tloa no tjenana no ne ntse ke sena ID so ke tlo etsa ke na le birth certificate so no ba tla etsa pasa month so nna lena 350 e tlo ba fela ntho ya hore ne e rene re cover nna handwork ke tlo kgona re ke etse Aya ne kgona ho thola ntho nna le yena for re pele re thola 350 ya Ramaphosa. Okay. Vandaag today ka sheko namhlanje. Butle pele tlo. Ore re tlo tsa jang re tlo phela ka 350. Le ka ntle ho yona nna ntse ke kgona hore every day ke tle le tšhelete ka lo ka 200 tsatsi le letsatsi. Hey, he's not make sure. He's not make sure. He's a full kiss. Every day, daily basis. Ai. Bathong. Le tla ne. Ai re tla Re kwala video fela ta bua den bro. Elkeda. What's ga phamisa bro wa ka Eh, bathong. Mana plan zokusebe. Man hey. Hayi bo hey. Hayi bo kahle. Mana plan ntombi man. Ngoba ngiyakuthanda ke mina. Uyang. Wena uyangirada. Futhi yaradana uyabona. Masiradana nini? Skayipata kamaso. Ngihlala phela ngayiphathi manje Oh, I ngifuna. want to Awuthi zoradana nini? Hana nje hahla qala le no. Awuthi qabuleke wenza radana. kabla. Wenza radana. Kapela camera. Kapela camera. Hayi, awusoma kamera ngiqabule phela yini? Cha sewutshela ngathi ngithanda, wathi angithanda. Ngiyakuthanda ku mama yezo. Yezo. Sithandana nini? No. Nje manje awuzisithandana eceleni ukhohlwa abafowethu la. Sithandana kanjani? Kahle phela. Ngifuna sobonda yabo. Manje. Manje siqala manje siyabonda. Mana yezo. Mangoba ngithi ngiyathanda. Kamana phela ntombi. Ngithi ngiyathanda phela yezo. Phela sekufanele khoneni. Cha ngithi ngiyathanda phela. Awubona ngithanda. Kakhuluma phela mntakwethu. Sakabele. Ngiyathanda ke. Cha kodwa Mike ngithi ngiyathanda phela. Ngiyangithanda. Ngiyakuthanda. Usithandana nini? Nami ngiyakuthanda. Manje. Ngiyathanda. Cha ngifuna umqabula ngisathandana. Ngikhipha nalento. Hayi manje. Hayi manje. Nini kanti? Hayi ngiyas. After Hayi one. manje. Hayi phela ayikho into nje la ufuna phela uprove ukuthi angithanda phela siyathandana. Hawu. Ngizoqabula kancane ngizokuluma hayi kakhulu. Hayi bathong. Cha dalo to mano. Kama na phela uba uthobe kama. Uthobe kama lapho. Mala ngiphe kodwa phela number yakho ngizofanele. Akuna phone. Kamsuqamba manga qanga serious. Uzonthenga. Ngiphe number yakho. Akuna phone iswas. Ngizoqamba manga ngisho number yakho. Cha musukuyenza lento sengimena kangaka ngiyacela. Akuna phone iswas. Ngilapha inamba zamkhotsi wakho. Uhlala naye. Laphona nje. Hlala naye. Hayi ngiphe zona. Cha ngiphe zona lezo na. Yes. Ekuphi phone yakho? Ukuthi taxi owner kusho ukuthi lo wasabi. Hawu. Ndiyabe taxi owner sabi. 060. Hey shy. We. Yeah, give it. Baguette. Ayo. Uite. Aish, ke re batso mo fa dinamba tsane tsa ka jana. Batl. Amazon van custard. They don't give a damn like bro for real don't do that shit bro. Khulume salona. Asegone o ikgethetse. Guys, ha ba bona video e qellele itinyana mara ya mano o ikgethetse wena o batla yo mang. Le bona hana le Mike ha batle Mike ha batle next o ikgethetse. Hey, umpetolo za maboto. Ke thumbnail yo thumbnail of the year. Ayo we honor guys. Braka gnalma. Ana tebo. Okay, tebo wa ko point of the day fan. Word of the day. Kore Oscar
Like ntho e reng di-doctor ba e tshwara ka di-glove. Banna. Tshwara tje, o go nne re. O khona o le stock kanjang? Na. O masipa ne. Yeah, it's not nice, Papa. I told you. Ke a za. More vibe. Kgotso ka kae? Dumela. Kgotso ka. Ntshebe hle mokatu. Le ka. O phetse. Ke nna Tebo. Thabela go tseba Tebo ke nna ke. Nna tsa ke nna ma. Ba bangata tsa ba mpitsa ma. Ba mpitsa Daddy. O ba bitsa Daddy. Ya hlena ko bitsa nyana. Dzedze. Skamchaza. So dula kae? Da Butasa. Teacher. Aha. Ntse ke na school. Yeah. Kadma. It doesn't matter. Just ke tswa tse. Ya hlongwanese. Bona man o thola go rotselang holela. Go hulele. Ha na bothata Ka etsa tsa tse ding tse ngata hampe pelong mono. Ke ona ha. Ke ka o etsang. Wa itla he Ke love ntho. Wa itla ba. Shabu ke. Sharp. My brother. O butla bo ya. Ba go kopa mo ke type ya. Yena. Wena. Yeah. Okay, bra, kopa mo rate out of 10. Kopa mo rate out of 10. Tloko tswa mono. Tama fa a solid 6. Kopa mo rate out of 10. Lena batla mtshwara. Tshware. Tshwara ntwa. 8. 8. Okay, an ka nna la fana nang ka pokisa ke tsitse ka bona. Ai, wa tseba wa tseba ba jetse ba follow ka ba thola kana. A ke kene social media papa man. Mara follow na ke ka e bula. Wa tseba wa tseba. A go fela. Ke kadile. O botsa dipotsa fela ka la buka e go. Be go botsa fela he. Be a tlo ke nana fela. Go kopa word of the day fela. Yeah. Go kopa word of the day. What? Word of the day. What of the day? Word. Go kopa word of the day. Word of the day. All it's at in there. Hey, today I've got so beautiful woman that I never saw in my eyes. I like. Okay. I am so. What his name is? I'll see you. Who's your friend? No sharp, jwa. I'm gonna Moses. Moses. Moshe. Aha. Wena Mandela Park adas wabo. Kai? Mandela Park. So that's. Yalo wabo na yalo. Wena ke man. Wena bitela. Na ke mam. Osi mam. O motle molomo wa tseba man. Ke motla molomo. Yes. Ya khalla bona le ile tsana le wena se. Sa le hlaya ke somone a tsana le wena. Guys. Yala ke tsebe mfethu mona ke na address ke na number phone ke tsebe nga o thala jwang ha le go ke tlo bina di fela ba ka bona. Ke tlo bina di fela. Sera shobisana tsa bophelo. Ha go mpinela se wana re bina hona. Nuji, right now, I tlhamela ke tla binela tsatsi le leng ha. Jalo go tlo go bana jwang? Ke yona ntse ke tshwana ke na address ke na number phone ke ipotsa. Se tshonga mpatla. Ke bona tlemlo mfe Christiana ga na ke thola jwang ning kae ka. Bona. Ko fa address ya ka. Lena ke nao na lena ke tshwana le wena tse ke ntho tlo tswa jwang. Sebetsa ka o finya. Aksabetse. Bana sebetsa kae?
Nangumahlalela kolova phanda push up place. Nakavela ngawesa. Ngesi sikolweni samakamouta. Mahlalela mara khavelo ka nko sa yona. Lo da bongile kae khavelo? Ya phanda. Fanetse ke le ba nyana ye. Dia fela. Aha. Okay. Ngwana Tse. Aish, ke dula. Kana ke kae mo? Makwane, ke dula Makwane. Ya kwa. Ke dula Makwane. A tseba dithaba di sa kopane mara batho ba kopane. Dithaba di kopane batho ba kopane. Dithaba di kopane batho ba kopana. E bolela eng ntho eo? A ye wa bona ntshe ke moriti ba bangata nke se jetse ka mogwelo nna ntle ke. Hi. Hello. Banana. A dumela papa o ka kgona ho ka usa ka mo. No. Summer well, guys. Summer well. Let's do the Yeah, guys. Yeah. Nako subscribing hele ska le bala. Khale bohe ntatwa rona hlena. Le le eksata le bona ning. O tlo le bona hape hle ntatwa ka. Le wena o tlo ipona. Me loser ne. Jalo ring ha kantane. Menyo, re tla kopana. Jalo re tla kopana kae? Jwang? Ke tseo mfa address o fe number man. Wa tseba re tla etsa bang? Re tla romela le bana. Le ntse le ga Yo, guys, okay, so the boy, what the hell? I've been feeling like I'm Zushi Oh, Baba, go crazy, come on, know about you guys. No. On my beat to make you think I'm Zushi Code. I'm feeling dope. Lately I've been feeling like I'm Zushi. I ain't no playing, I can break it like tomorrow. Ain't no goddamn day, ain't no capping on this shit and I'm a flick. Okay, niggas always call me out and I'm like, oh shame. Put my message back to slipping, here I go. All these niggas trapping like they travel, lot of jokes. Lot of disrespect, they only humble when it broke. That's the type of shit I made a nigga stay awoke. Now I put my trust up on nobody anymore. I ain't changed, I'm still rocking on the shows and I'm the same old man. They like Lady, where'd you get all of them beats they bang? This is music, I'm the dealer and my whole shit Spain. Lately I've been feeling like I'm Zushi Code. I've been feeling dope.